Spender. Un o sawl un o dîm y Seintiau sydd wedi ennill Cwpan Cymru 4 gwaith. 4 buddugoliaeth rownd derfynol yn y 5 diwetha. A 2 ynol wrth gwrs. Saunders sy'n wedi bod yn rhan o ddim o hynny. Un o'r chwaraewyr ymunodd yn ystod y haf. Fydd Bala reit hapus o mynd eitha cyntaf. Cael gyfeiriad o'n lichriad fanna. Nawr te, all Bala, all Smith fanteisio. Rawlinson, Lithrodd, oedd o'n anlwcus. Venables, mae angen gêm dda gan Venables i'r Bala heddiw. Smith, fydd yn chwarae ar y dde ag ar y chwith. Coesau da mewn at Hunt. A mi ath Rawlinson efo i ddyn ac oedd hi'n bwysig i Rawlinson bod o'n gwneud hynny. A bod o'n gwneud yn siŵr, bod o'n gwneud yn iawn am ei gamgymeriad. Ie, ti'n iawn yn fanna, ond ti'n gwybod be, mae'n rhaid i Smith heddiw bendant fo efo y gwasanaeth sy'n medru cael y peli mae mewn at Hunt. Mae Hunt yn mynd i godi ofn yn yr awyr ar Rawlinson. So ddim cwestiwn am hynny. Ie, mae Smith, dwi'n cofio Colin Kitten yn llawn cyffro pan gyrhaeddodd hwn. Dwi wedi ganfod o. Diolch yn costio ffortiwn medda fo, a mae o'n wedi adael i farc. A sawl blwyddyn wedyn, mae o wedi gwneud. Mae o'n chwaraewr dylanwadol iawn. Fatha mae hwn, Mullen at Aaron Edwards, nôl at Mullen, cyn chwarae hyfryd! Arbediad da, arbediad pwysig. Routledge. Y bygythiad yn dal yno, Jones yn clirio, Thompson yn cwblhau y clirio. Fyny at Hunt, ond y gyd chwarae da fan yn doedd gan y Seintiau yn y cwrt. Gwych ganddyn nhw. Digon o ddychymig wrth ymwyl y cwrt Cosby. Mullen ar y bel, mae o mor gyflym. Chwarae 1-2 fo Aaron. A mae'n rhaid chdi pan ti'n chwarae 1-2, rhaid chdi neud ar tempo ychal iawn i cael gwarad o'n chwarae wyt ti'n chwarae yn erbyn. Heibio, ergyd 2 fewn yn arbediad campus. Llaw gre iawn gan Morris yn doedd. Oedd o'n gorfod cael un cri, ond oedd o ddim yn saff lle ddim mynd. Pas at Marriott. Di canfod y lle. Smith chwarae teg iddo fo. A'r dyfarnwr yn edrych ar ei gyngor llwyd ac yn penderfynu mae cic gornel fydd hi. Ond gwaith da gan hwn yn dod nôl i warchod. Wel, dyna un o'r reswm yma Smith a Sheridan Hod. Oedd yr ergyd yma edrych llaw cry. A pan ti'n cael llaw cry, ni fel arfer ti'n mwyn gwybod mae'r bel yn mynd, ond lwcus o John Orbyn yn ei glirio. Cic gornel gynta, rownd derfynol Cwpan Cymru. Brobl i'w chymyd i. Thompson gafodd y peniad allan. Sheridan yn hapus i'w chlirio fyny'r cae. Hunt mewn ar Spender. Spender yn iwsio'i brofiad. Go iawn oedd y Hunt yn mynd i adael i farc. Yn bendant ar ddechrau gêm fel hyn. Paul Harrison. Ond i amddi'n eiliadau nôl, Nick. Mae Bala di cychwyn i'r gêm i arafu tempo y Seintiau Newydd i lawr enwyd. Maen nhw'n chwarae'r tempo, maen nhw'n gorfo chwarae gêm gyflym. Pas da gan Aaron Edwards at Mullen a allai ffynnu nôl ar draws y cwrt o'r neb yno. Draper di mynd rhy gynnar. Wel, mi oedd o, ond sa fi di gorfod llithro i llawr i trio cael blaen troed iddi fel blaenwr yn y marn ni. Mi gollodd o'i ddyn o hanner llath o Stewart Jones efo fo. Ond o'n i am ddeud, ond maen nhw wedi newid ger dod y 2-3 munud dwytha yma. Efo'r 1-2 na, yr ergyd i fewn gan Jamie Mullen a'r croesiad na rwan. Yr Seintiau Newydd wedi dechrau setlo. Ia, dechrau da, mae'r rhai dweud i'r pencampwyr. Routledge sy'n rhan o'r dechrau da hwnnw. Ond mae Smith a Sheridan yn y tîm hefyd i stopio Marriott a Spender, cofia. Digon o ymdrech yn ei chwarae nhw, digon o egni. Mae nhw digon ffit hefyd i aros. Mae Spender a Marriott yn mynd i... Mae nhw'n mynd i ddod i lawr yn esgyll na i gynnig cymorth. Y gwahaniaeth mawr rhwng y ddau dîm ar hyn o bryd, mae pasio'r Seintiau'n gywir. Mae pasio'r Bala yn rhy drwm, di'r peli mewn cyrraedd y dyn. Jones a Draper, na chi frwydr dda. Saunders hirgoes. Gwahaniaeth ydy ar y munud, mae'n opsiynna o'i blaen nhw i chwaraewyr y Seintiau Newydd. Felly pan mae'r Bala'n cael ei ar y funud, maen nhw'n gorfod cymryd rhyw hanner eiliad i godi pennau i edrych pwy sy'n mewn safle lle, pwy sy'n dangos ongl i gael y bel i fewn. Edrych am faint o fawr mae y Seintiau Newydd yn agor y cae yma allan i'w gilydd. Jones yn clirio. A mae rhywun yn teimlo bod Hunt yn mynd i oedd yn gweithio'n galed yna. Mae popeth yn cael
i anelu tuag ato fo. Y bagliad arno fo, chwaraewch ymlaen bydd y dyfarnwr wedi gweld y drosedd, chwarae'r fantes, Venables wedi rhoi gormod o bwysau eto ar y bas. Dydy'r Bala ddim wedi gallu mesur y gwynt ma eto. Ti'n iawn o fanna, pas hawdd i Venables. 15 llath sydd i mewn i lwybr John Irving. Dim i draed o, fel nath o drio yn gormod arni. Routledge eto, mae o'n chwarae'n dda. Draper, Routledge, Irving at Stewart J. Jones. Sbiwch ar Bala'n cael ei cael lawr. Sbiwch ar y crysau gwyrdd o gwmpas Smith. Ti'n deud am Lee Hunt, mae rhaid i bob un chwaraewr Bala fod ar ei gorau. Mae Lee Hunt yn cadw yr ddau amddiffynwr canol yn brysur, mae rhai fo wneud hynny. A beth pwysicach na hynny, cadw'r bel a trio cael rhyw fath o help wedyn o chwaraewyr ganol cae. Gyda nhw amseru'r hediad y well os ydy'r dyn yma yn neud hynny. Lee Hunt, prif sgoriwr hanes Bala yn yr uwch gyngref. Mae gynnu fo 55 mwy o goliau i wenw nag unrhyw chwaraewr arall i chwarae ar hyn o bryd yn uwch gyngref Cymru. Dyna'r dylanwad allo fod, ond mae rhaid fe gael gwasanaeth. Mae'n dau, dwi'n meddwl sydd wedi sgorio mwy na fan uwch gyngref Cymru. Y bel at Mylen mewn lle oedd wedi cam sefyll. Dyna pam mae gynnu fo gymaint o le. Rhys Griffiths a Juice ydy'r ddau sydd wedi sgorio mwy na Lee Hunt yn ei yrfa yma yng Nghymru. Spender. Rhangipiad pwysig a mae bel gan Sislovic. Y tu allan i Siflid, mae Mylen. Di honna ddim yn drosedd gan Burke, ond mae'r bel gan Mylen. Nawr te, Mylen yn gweld Draper, gormod ar honna. Ond mae pasio'r Seintiau mor slick. Marriott, amser i edrych tu fewn iddo fo, mae Routledge. Sawl opsiwn, diam fynd i hun! Ac efo coes chwith Morris ar bedwyd honno, oedd hi'n symud gymaint. Unwaith athi, adal i droed o. Drach ydi, mae hon, dim yn cael gafel o gwynt, jyst y ffordd mae'n taro'r bel ydi. Mae'n mynd i'n ffordd, mae'n mynd ffordd arall, ond wbath i gadw allan, Morris yn neud efo'i droed. Brobl yn fer at Mylen. Nôl at Brobl. Peniad gan Rollinson. Mae Bala reit saff i wneud y gwir efo ciciau rydd. Ond efo chwarae agorad, mae'r Seintiau Newydd. Edrycha, mae'n mynd i ganol o go wedyn ar yr eiliad ola. Mae'n just symud. Mae Ashley Morris yn neud digon jyst i gadw allan o'r gol. Dim ond ffordd ti yn neud yr arbediad, cofia. Dau arbediad da gan Ashley Morris yn barod. A da ni ond i chwarae 12 munud. Mae o di ennill Cwpan Cymru. Mae hanner tîm y Bala wedi curo, felly os em esgus heddiw. Maen nhw wedi bod yn y sefyllfa yma o blaen. Oes yna rai ddim, ond mae hon yn ffeinal. Ond ar y funud mae Seintiau Newydd pen asgwydda. Ai dyma fydd i gêm ola fo wrth y lliw efo'r Seintiau. Ydy am fynd nôl at i wreiddiau i Hartlepool dybed. Dyna'r stori sy'n cynyddu yr wythnos yma. Wel, o'n i yn Cheltenham yn gwylio Hartlepool ddoe, ac hynna sy'n brydio mawr yna. Oedd, ydy o'n penderfyniad cywir? Os dyn nhw'n mynd lawr, mae'n mynd i'r gêm ola. Mae'n dibynnu ar Gas Newydd, mae'n debyg, Malcolm. Di mae yn, i ddweud gwir. Gas Newydd yn curo, maen nhw'n mynd lawr. Y bynnag. Dwi eisiau gwffio i fynd i Ewrop. Oce, mae gynnu fe uchelgeision i Gymru swydd. Ti'n gwybod, allan y pyramid yn Lloegr. Ond efallai dim Hartlepool. So Jeff Stelling wrth i fodd. Ond chwarae yn erbyn Wrexham fasa fo. Tasa Hartlepool yn mynd lawr. Ac yn ddiddorol, oedd hi'n ginio blynyddol y Seintiau ganol wythnos. A wedoch chi be, pwy oedd na'n siarad fel gwestiau gwaed oedd Jeff Stelling. Debed oedd wedi trafod i anwyl Hartlepool efo Craig. Dyna i fod o. Wel, gath o warod o Dave Jones. Felly sa Craig Harrison yn meddwl, os o fi'n mynd y dda, sa fi'n cael gwared yn y fi. Wel, o gynnu fe ddylanwad, dyla fi ddeud. O'n cael gwared o Dave Jones yn ofyn nath o ddeud, so dweitha. Maen nhw wedi ennill pob un pencampwriaeth uwch gyngrair ers iddo fe ymuno. Mae'n debyg os ydych chi'n edrych am welliant ac os allech chi'n gwella'r 6 pencampwriaeth heblaw cael seithfed. Isio
gwella ni Ewrop, mae'n debyg, dy'r cam Wel, ie, nesaf. dyna di'r cam nesaf, yn ei datblygiad fel clwb. Ond pan maen nhw'n bencampwyr, maen nhw'n mynd i'r gema, ti'n fo, ail gyfle sy'n licio, neu rhag brofol pencampwyr, lle, os ydyn nhw'n cyrraedd Europa, felly sy'n gyda nhw fwy o siawns, fwy o gyfle i fynd drwad i'r grŵp. Mylan. Am unwaith. Pas o ddim yn gweithio gan y Seintiau. Ac ar hyn o bryd mae chwaraewr gorau'r Bala yn gafel yn y bêl. A dyna pam bod ni'n para'n ddi-sgôr. 2 ar 4 ar ferchog yn efo. Smith, pennyr bach da. Hes ni gadael i Smith eto. Mae Smith yn edrych yn brysur. Mae bochef yn wastad yn goch. Mae'n trio, dydy, mae'n trio neud beth gwahanol. Na ddweud hynny. Stewart J. Jones yn chwilio am Fenderfys i honna gico Smotin. Bobl bach, sut na chafodd honna i'r hoi. Mae Saunders yn anadlu'n drwm mewn rhyddhad. Gawn ni olwg ar honna yn y munud. Oedd edrych i fi, Malcolm. Wel, mae'n edrych i fi o pan nes i fel ti am y tro gyntaf. Ti'n gwybod be, de? Mae Saunders trio curo, fedrith o ddim. Mae rai fod adal i Venables o leia, reoli'r bêl. Ffordd mae Venables yn siapio i gorff. Ti'n gweld, mae'n mynd i reoli om. Na, mae'n cael ei wrthio, felly mae yn gico Smotin. Roedd i weld, mae'r bêl gan Stevens. Nawr te, dyna'r math o ddigwyddiad bach sy'n gallu tanio tîm. Y bêl gan Stevens. Stevens mewn yn chwilio am Hunt. Tu hwnt i bawb. Camddealltwriaeth o'n Mariat a Harris yn fanna. Nawr te, maen nhw wedi cael eu hysgwyd a dyma pam. Dowch o ma, please. Sa fi'n cwyno trwy dydd am honna. Edrych a, Venables dal i dir. Ydw'n disgyn, ydw'n llithro i fewn ddo fo. Os yna rhyw fath o, lle mae o'n just rhyw lithro i fewn ddo fo. Ond mae'n dal yn gwrthio fo, cofia. Mae rai fi gyfadde yn ymateb i oedd ymateb Colin Caton, ond mae Stevens yn cymryd y gigor. Nawr dim digon da, mae'n cael ei chlirio, dreipr o bawb yn ôl yn cynorthwyo. Ac yn sydyn, da chi'n teimlo bod yna gêm yma. Pam oherwydd yr un digwyddiad dodleol yna? Pwy fydd yn ymateb orau i hynny? Mae un digwyddiad weithiau'n jyst sbartunod o dîm di dyni. Thompson, mae wedi codi Bala. Nawr te, Hayes, Rawlinson fewn yn sydyn cyn falle tynnu'r trigger. Burke, cael ei wthio lawr. Be rhaid chi fod yn bwyllog rhaid i Bala ydy, pan maen nhw yn ymosod, dyna weithiau pan mae'r Seintiau ar ei cryfa. Y ffordd maen nhw'n wedi gwrth ymosod. Wel, mae Stewart J. Jones newydd o'r gair eto. Efo Hugh Jones. Hwnnw drosodd yma. Mullen a Burke, ti'n gwybod be, ond am llawer yn hwnna. Mae'n reid pethau bach rwan, y dyfarnwr oherwydd y penderfyniad mawr na nath o ddim roi. Ond, da ni wedi gweld ti ddwywaith cofio, ond nes i feddwl yn syth o ddion. Rawlinson, mae wedi gwirio'r ffordd anghywir! Ac mae Hunt wedi cael ei rwystro gan Harrison. Ac mae'r gêm wedi gwefnewid mewn munud. Ac ar ôl i Ashley Morris wneud 2 arbediad campus, mae rhaid chi ddeud, mae Harrison wedi gwneud un gwell. Go iawn, edrych ymwneud yn gornel dydi gan Hunt. Mae Hunt wedi gwneud mor dda i gael hwnna dros i ysgwydd. Mae'n dechneg gwych gan fo, mae'n sgil anodd, ond mae'n reoli hi efo pwer syth i gornel. Arbediad campus. Stevens yn chwilio am Venables. Venables yn cael ei ben i ddi, mae Mullen yn ôl. Nawr te, mae'n disgyn i Irvin. Yr ergyd gan Smith. Mae dal yno, Sheridan. Di o ddim yn llawio medd dyfarnwr ac e gol nac e cic gornel fydd honna, a dwi'n mynd all hynny chwaith. Dwi'n mynd meddwl fydd honna'n cic gornel Mr Jones, mae rhaid fi ddeud. Na, bendant ddim. Mae Hugh Jones di neud y penderfyniad. Mae yna ddigon i drafod o safbwynt y penderfyniadau gan y dyfarnwr, mae hynny'n sicr. Cyfnod pwysig i Bala. Mae'r gêm, da chi'n teimlo angen gol i'r Bala fa, mae peniad lawr gan Stevens. Irving. Ac mae'n deg deud, mae'r Seintiau di hysgwyd. O tad. Pan ti'n cael siar o'r gêm fel un, mae'n eich ti'n mantais. Smith, peniad allan gan Spender, Burke. Sheridan. Burke. Stevens. Ac mae'r Bala'n dal i bwyso. Thompson. Thompson. Chwilio am Hunt. Rawlinson yn gry ar ei waro eto.
Oedd ddim yn swyl o'r ei hergwyd eto. Na, ond ti'n Saunders oedd llalle, y Rollinson yma na rwan nath o guro'r bel yn 10 do. Sislevich, hediad da gan Sislevich, Jones, bodyn troed yn ddigon. Mae'n gêm gystadleuol rwan o leia. Rollinson, a Routledge, Brobl. A dyna neith y Seintiau nawr ceisio gafel yng ngwar y gêm unwaith eto drwy gadw'r meddiant. Da ni'n gweld lot mwy o Routledge yn neud rhediadau o flaen y bel heddiw, lle mae Brobl weithiau'n jyst newid safle gyda fo. Hunt, wel oedd hi'n ymdrech dda gan Hunt yn doedd ar arbediad, a mae Hunt i gyd na'r dderchog i'r ddau Venables, ond mae rhaid i Venables aros i'r cynorthwy gyrraedd, a mae yna griw yn cyrraedd nawr, y bel nôl at Stevens. Stevens ar ei ddroed chwith at y postyn gosa, a wyddwch chi be, fel mae Irving di gwneud yn gynt, mae Stevens di gwastraffu'r meddiant fanna, dyn nhw ddim wedi mesur y gwynt ma. Na, dyna be nath ddigwydd eto, y bel yn cael ei gafal. Da ni weld ond y croesiad dim y gorau. Hwna oedd ymataf Colin Caton i'r ergyd na gan Lee Hunt. Tio fe, sa wedi sgorio hwnna dros ti ysgwyd, sa wedi inventio sut oedd i orffan rhywbeth newydd. Spender mewn at Draper. A Jones, Stewart Jones, oedd yn ei chlirio hi. Ac Stewart Jones, sy'n ei bod efo Bala am 5 mlynedd bellach. Stewart J. Jones di hwnna. Yr un o'r Bala. Maen nhw fel cwmni o gyfreithwyr yn y cefna. Jones a Jones. Fel, a draws y cwrs chwech na. Sy'n eich di edrach weithiau, jyst cael i mewn. Dyna sy'n fi'n deithan. Chwaraewi sy'n chwarae lawr yr esgyll. Brobl i gymryd y gic. Rollinson yn ei gadael i'n ddeallus ar alwad Eiron Edwards. Mae'n gwiro! Ac oedd angen arbediad eto. Ond oedd na ddealltwriaeth fan rhwng chwaraewyr y Seintiau. Fe wrandawyd ar Eiron Edwards ac yn sydyn oedd na gyfle yn cael ei greu. Ia'n gormod o le i chwaraewyr y Seintiau Newydd gan y Bala. Stewart Jones methu gael stopio Eiron, ond unwaith mae'r ergyd yn dod i mewn mae'r gwyliad, ond mae'n cael digon amser yn yr awyr i Ashley Morrison ar draws y gol i wneud siŵr bod o'n cadw hwnna'n saff yn ei ddwylo. Wel, di am di bod yn bryn o ddigwyddiadau yr 20 munud cyntaf. Mae da ni hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf, a rywsut mae'n para'n ddi-sgor. Routledge, Draper, Brobl, Routledge i dal i fynd. Mae oedd i teimlo clec i'w goes fanna. Venables, gwaith arferchog, profiad, Sheridan at Stevens, ond wedyn y bel ola na, da chi'n mynd teimlo bod y bel ola byth yn mynd i arwain at rhywbeth? Na, does ddim patrwm y steil i'r chwarae yma na, off the cuff, da ni'n gael fo lot o'r chwarae, ond ti'n edrych gynta. 3 pas, Sheridan, Stevens i fyny, Sheridan yn ôl at Stevens, nath o byd o'n edrych. Ti'n gwybod sef well gyda fi fel gymryd cyffyrddiad bach ychwanegol, wedyn bod yn safonol efo'i bas i fyny at Lee Hunt. Y bel gan y Seintiau eto, a maen nhw fel tasan nhw wedi gostegu storm. Eiron Edwards, Spender sy'n tu allan iddo fo, Mullen sy'n derbyn. Routledge, Sislevich nawr, mae a newid asgell mor ddi-symwth at Mullen. Mullen yn croesi chwi am Draper! A mae'r bediad eto! A wyddwch chi be, mae rhywun yn teimlo mae stori Ashley Morris ydy'r rown derfynol ma'n fod. Wel, mae ar y lawr, ar llawr ar y funud ar ei beneglunia, ond ti'n heiddi met ar ôl ar bediad fyna. Draper, da ni wedi bod yn neud hyn gymaint o weithio do. Mullen, gwych o groesiad ar ôl pas bach clefar iawn gan Sislevich. Wedyn y croesiad gan Mullen, a hanner llath bach fel atisio am ddiffynwr, a mae'n colli Stewart Jones, mae'n cael just pen bach i ddi os tisio, oherwydd mae'r pwyr ar y croesiad, mae'n cael ei ben i ddi gynta, a mae'n just gadael ei daro i ben. I i'r golwr, ti'n meddwl mae'n gol, oherwydd mae'n agos, ond mae'r dyn yma yn adweithio mor sydyn i wneud yr arbediad. Wel, mae o'n iawn dwi'n meddwl, a mae'n heiddi gorffwys bach. Ond ti'n gwybod be, de? Go iawn ond, de, sa fi fel blaenwr, sa fi yn fan hyn, de, yn meddwl hon oedd un arall, ond gaddeicon amser yr awyr i wneud yr arbediad yna. Ond
pan mae'r croesiad yna'n dod i mewn, mae yna gymaint o bwyr arni, dwi'n yn saff beth sy'n mynd i ddigwydd, felly mae safle'r golwr lle mae'n cychwyn. I fi fel blaenwr, mae rhaid i Draper sgorio. Ti'n gwybod, mae'n cael gormod o rhywbeth o gyffyrddiad arni yn lle llai. Ti'n gwybod? I gael i'r postyn gyntaf neu'r postyn bella, ti'n gael y teimlad illa heddiw, mae rhaid i gael peli yn y gornel i giro Ashley Morris. Mae hwnna'n bwynt diddorol gan flaenwr rhyngwladol. Be da chi'n ddeud ydy mae'n bosib cael cyffyrddiad rhydd ar y bel. Dyna beth nath ddigwydd yn y man ni. Nath o defnyddio'r pwed do, ond ti isio llai o gyffyrddiad ar y bel. I gael y gol yna. I fod dyla'r golwr gael ddim siawns yn y sefyllfa yna. 4 uchafbwynt yr hanner cyntaf yma hyd yn hyn ydy arbediadau'r ddau golwr. 3 gan hwn ac 1 gan gapten. A cyfle i ni gael picio lawr at gyn chwaraewr Cymru, Owain Tudur-Jones. Dim yn gêm wael, Owain. Dim yn gêm wael o gwbl, Nick. Mae'r gêm yn y fantol, mae'r ddau dîm wedi cael spel am dda. Bala yn enwedig wedi cael cyfnod efallai yn y 5 munud cyntaf, braidd yn nerfus, yn eista ymlaen, yn eista nôl, ddim cweit yn siŵr be i wneud, ond wedyn cael un neu ddau o gyfleon, i hyder nhw'n codi, ond wedyn mae hynna jyst yn gadael y lle ac y bylcha mae'r Seintiau yn licio chwarae nhw. Unwaith mae Bala yn taflu gormod o ddyn nhw'n ymlaen, wedyn mae TNS ar ei gorau. Diolch yn fawr, Owain. Da ni yng Nghwmni, Owain Tudur-Jones ac Osian Roberts y prynhawn yma. Aros yn y gêm. Ac mae'r chwaraewyr Bala enwedig mewn cysylltiad lot gwell efo'i gilydd. Rwan na ddechrau'r gêm. Erfyn ar Sislevich. Braidd yn hyd lwm, a mae'r dyfarnwr yn rhoi'r gic i'r Seintiau. Brobl. Mullen. A di darllen hediad y bel yn berffaith. Gadael i'r bel wneud y gwaith, oedd Thompson ddim yn wedi gael honna. Pel 50 llath lletraws oedd hwnna, cofia. Oedd Dave Thompson wedi gorwarchod dipyn bach i fewn gormod. Fe dith o'n cael ei giro 50 llath efo bas fel la. Ti'n gwybod, oce, y safon yn un da, nath i gyrraedd yn y diwedd, ond paid ar ei gormod i chdi dy hun wneud. Ti'n gwybod, dos mewn safle lle, oce, dwi'n gweld y bas yma, dwi'n gwybod mae'n trio wneud, a na i dorri hwnna allan os ti'n cyrraedd, os ti'n dod. Difyr, Saunders. Spender yn hydrych ar Saunders. Un o'r chwaraewyr prin sy'n cael ychwanegu at garfan y Seintiau. Bach iawn y newidiadau sydd, ond pan maen nhw'n digwydd, maen nhw'n ddylanwadol, ac mae yna ddau, Routledge a Saunders, di bod na chi bas yn chwilio am Eiron Edwards. Mae Eiron Edwards, di gorfod i chadw i fewn yn ormod i wneud. Mae Smith yn ôl. Mae angen i Venables geisio rheoli honna, mae gynno fo'r sgil i wneud. Nôl at Irving. Mae'n frwydr gry rhwng Rawlinson a'r dyn yma Hunt, a mae Hunt yn gorfod ymladd y frwydr unig mae o'n i'n ddisgwyl. Y bel wedi cael ei hanelu, mae yna gam sefyll am fanna. Oedd Spender wedi mynd chydig bach yn fuan. Wel, nathon ni weld eiliadau nôl, tasg yn y Brobl. Mae Brobl, fel gymaint o chwaraewyr, Routledge, Brobl, Eiron Edwards, maen nhw'n mynd i newid safle. Edrych a Brobl, sut mae'n cymryd, mae'n neud y spin ar y bel yma, i ddod ar bel i wneud siŵr, dydy ddim. Edrych a, mae wedyn yn eistedd fyny yn neis i Eiron, dydy ddim yn mynd i wneud ag rwth tir y chwarae. A ti'n meddwl i chdi ddyn, mae hon yn gorfod bod y bas. Mae'n dal i, efo'r spin bach clefar gan Brobl, a'r gallu ganddo fo i wneud hynny. Da chi chwarae golf, Malcolm? Ydw yn wael iawn yn sal. Chi wedi taro shot fel yna? Dwi'n hapus taro'r bel. Mullen. Draper. Brobl. A mae Burke a Stevens yn dechrau cael mwy o ddylanwad yng nghanol y cae efo Brobl ag Eiron Edwards. Y bel allan ar Thompson, ond dipyn o le mae Sheridan o'i flaen yma Hunt yn anelu am y llinell deunaw. Mewn â hi chwilio am Hunt. Saunders gafodd hi. Marriott yno cyn Venables. Venables disgwyl bel oedd lawr i'w draed, oedd wedi neidio efo Marriott jyst i giro y bel yn yr awyr efo'i ben. Venables. Thompson. A dyna'r math o bas sy'n gwastraffus.
Ia, dwi'n dall, mae Lee Hunt yn 34 oed, ond dydw ddim yn mynd i rhedag y Sianeli i chdi ddim mwy. Felly just, os bysa na ddigon o hyder yn chwarae Bala i gymryd y bas bach ychwanegol yn ganol y cae, a wedyn mae'r safon o'r bas i fyny at Lee Hunt lot gwell. Tafiad i'r Bala, a mae Hunt yn disgwyl acos Thompson sy'n mynd i'w chymryd i. Ac di'r cyfleon ddim yn mynd i fod gymaint yn yr ail hanner. Mae'r gwynt efo fo. Ac gawn ni weld. Taflegryn gan Thompson. A bydd honna'n ffrwydro'n gol. Mae'n cymryd i amser. Go iawn. Mewn â hi. Nawr check i gol. Ac unwaith eto, mae'n anghytuno mynd a protestio. Mae'r dyn yma medru neidio, dyna pam. Mae o'n dda iawn yn yr awyr ac yn hofran, medru aros i fyny yn yr awyr hefyd. Ond methu cael ei ben ar hwnna. Routledge eto. Mariet. Nôl ar Routledge. Chwarae'r bach solat. Ond dylanwadol tu hwnt. Sislevich nath am cael gafel yn honna. Burke nôl at Morris. Rawlinson yn sgrechian gadw rhif i. Mae'n pasio at Saunders. Wel, mae'r Bala yn sicr yn hapus o un peth. Maen nhw yn y gema ac am y chwarter ar agoriadol doedd hynny ddim yn edrych yn debygol. Da, doedd rhywbeth bach di drefn doedd i edrych beth yn digwydd. Ond yn sicr, maen nhw'n agosach i'w gilydd rwan pan maen nhw'n cael lawr. Ac fel oedd Owain Tudur Jones yn awgrymu, gallwch chi ddeall oedd na ryw nerfusrwydd am y Bala yn y munud y cynnar. Smonach gan Saunders. Sheridan, Thompson. Burke o'i flaen o'n galw amdani. Venables di mynd. Nawr Teddy Venables yn camsefyll nadi a Harris yn digon y bygythiad. Hediad bach deallus gan Chris Venables fanna. Ia, da ni'n di gweld llawer o'n efo oherwydd mae amddiffyn y Seintiau Newydd rydym ar y dega i wneud y rhediad yma. Mae'n amseru un yn berffaith yma yna. Ond beth sy'n chdi edrych ar ni, safle cychwyn Paul Harrison. Mae o fel sgubwr y fan hyn wan. Edrych ar bel. A wedyn yn syth. Mae Venables. Ti'n bod am gyrraedd o flaen Rawlinson. Ond yn sicr, mae Harrison yn gwybod yn union be di gyfrifoldeb o'n y gol hefyd. Eiron Edwards, da ni'n di enw i o mor aml a da ni'n gwneud mewn gemau. Mae ganddo fo, oherwydd yr injan sydd ganddo fo, y ddawn i fod yn ddylanwadol iawn mewn gêm. Brobl, Allnad Sislevich. Sislevich, clyfer, mewn at Brobl. Aros ar ei draed, Smith sy efo fo. Nôl at Sislevich eto. Mariet. O, hyfryd, Routledge nôl at Mariet. Mariet yn dal i fynd. Tasa honna di mynd mewn, sa'i di bod yn gol as a Arsenal yn falch ohoni. Da iawn gan Hunt, da iawn gan Hunt. A Saunders, wel, mae o'n heiddi Carden Felen dwi'n meddwl am hynny. Ryw gic rwystredig lwyr gan ddyn oedd yn gryfach na fo. Wel, ydyn ni weld yn yr Iron Brew y dyn yma cael ei oddi wrth y cae pan oedd ei dîm o dal yn y gêm. Ac Lee Hunt, mae o'n niwsans llwyr, coelad i fi. Dydy ddim di chwarae yn y pin Lee Hunt llawar na ddo. Ond rhaid i ddod i arfer, ti'n mynd i gael fwy o hynna, met. Oedd o fel pladur yn torri asgellyn. Syth blwydd efo. Ond wedi cael y cartyn melyn, felly fe rhaid fod yn bydd bwyllog am weddill y gêm. A mae Hunt yn ddigon clyfer i gymryd mantis o hynny. O, bendant, dyna dwi'n meddwl. Jones yn chwilio am y Jones arall. Mewn i'r chwarter ar ôl ar hanner cyntaf yma. Burke. Meddwl am ergydio. Sheridan. Spender yn aros ar ei draed ac yn gydna'r ferchog fanna yn y cwrdd Cosby. Mullen yn ei chlirio. Sgynno Sheridan ddim yr burst ar y gos. Ti'n gwybod fel Sislevich neu Mullen hyd yn oed 2-3 llath cyntaf yna. Ar ôl fod dechrau 50 llath. Mae Sheridan medru agor ei goesa, ond ti angen y traed sydyn a'n sydyn i fi deibio i ddyn. Ie, tair gol mae Sheridan di sgorio yn yr uwch gyngref tymor yma. Mae pob un di bod yn erbyn y Seintiau Newydd. Sheridan, William Burke. Routledge oedd i fewn eto. Thompson. Hunt a Saunders.
A dyma ni, 34 o funudau'r hanner cyntaf, dim un gol, 10 sadw'n dwytha, ond oedd hi dipyn gwahanol gêm i natur yn dod nôl. Mi oedd hi. Ond i'n meddwl, gêm tennis oedd e'n fynd. 6-4 set cyntaf. Ond ti'n gwybod be neu ddeud, de? Oedden ni'n gwybod bod ni'n mynd i fod yn hollol wahanol, dydan. Ti'n gwybod? Mae pob yn gwybod. Faint o bwysig ydy hon. Peniad cri gan Saunders fan na'n doedd. Belach nad Thompson. Ar ei gloed chwith, mae'n gwiro, mi fydd hi'n gig gornel os nad i Harrison yn gallu rhwystroi, a diolch methu gwneud hynny, a mae o'n... Na chi arwydd ar wystredigaeth, di pethau'n cweit yn mynd o blaid y Seintiau rwan, a di'r capten ddim yn hapus. Ond oedd Chris Coleman dweud cyn y gêm, ti'n mynd disgwyl i Bala ddod yma jyst troi fyny. Tio, maen nhw'n mynd i wneud pethau'n anoddach i'r pencampwyr. Harrison ddim yn hapus. Dyna ddim yn... Mae yna rhywbeth yn yr awyr, rhywbeth yn ei penna nhw. Pan mae ti'n gweld y gol geidwad yn ei rhywbeth fel la. Burke ar gic gornel. Oedd hi'n cyrraedd Jones, ond oedd o Dani'n doedd. Oedd ar ei ffordd lawr, doedd, pan oedd yn penio. Oedd o ddim asesu hediad y bel yn sydyn iawn ar y postyn pella. Mae ar ei ffordd lawr. Be fydd yn bryder i'r Seintiau, oedd o'n hollol rhydd, yn doedd? Oedd o. A dwi'n meddwl, mae gynno y Bala y chwaraewyr i achosi problema efo cicio rhydd, cicio gosod. 10 munud o'r hanner cyntaf. Be mae Bala di wneud yn wahanol i ddod fewn i'r gêm o? Ond sicr maen nhw wedi gwasgu'r chwarae lot mwy ar ôl y 10 munud cyntaf. Cael chwaraewyr sy'n mewn cysylltiad efo'i gilydd pan maen nhw'n cael lawr. Dyn nhw methu chwarae o gwmpas yn ganol cael enwedig. Mae Routledge ac Aaron Edwards a Brobl di newid safle gymaint gwaith. A mae'r chwaraewyr sy'n efo nhw, Burke, Venable sy'n o gwmpas Routledge fel arfer, ac Stevens, maen nhw wedi aros efo'i dynion rwan. Ti'n meddwl, maen nhw wedi stopio nhw gael un neu ddau o'r passes yma yn olynol i'w gilydd i nhw garioli tempo a cadw meddiant. Saunders, Burke, yn hyfu nôl i mewn, chwilio am Hunt. Not e Smith, alla droi. Ie, oedd o'n methu cael y bel dan i draed na gwydd. Irving. Ond mae'n gêm wahanol ers 10 munud. Brobl yn ei dwy ni, mae Mullen o'i flaen o. Mae'n ras rhwng Brobl ag Irving. Mae Brobl yn gri. Mae wedi gyd yn ardderchog, mae'r cynorthwy yno'n awr. Sislevich, mae Mariat i allan iddo fo. Nawr mae'n cyrraedd Mariat. Y croesiad at y postyn pell ar hyd Rwm. Sheridan yn ei chlirio'i. Bron a bod yn symudiad da iawn. Wel, bron eto, ond dim digon da o'i lefel nhw. Na. Sam cwestiwn am hynny. Spender. Mullen. Pas fach hyfryd i'w lwybr o. Mullen at y postyn gosa. A Spender o bawb oedd yno. Ia. Ac mae'n kick gol, a dyn nhw ddim yn hapus ar maen nhw'n dweud. Mi nath i ddod oddi wrth Stewart Jones. Croesiad eto i'r postyn cyntaf gan Mullen. Mae Spender ar ei ffordd. Pwy sy'n ei godio efo ni? Mae o'n tri o'r sotliad bach da trwy goesa mae'n sgil. Gwych i gymryd ar oherwydd mae tu ôl i chdi dipyn bach. Dim ond un gol sgan Spender y tymor yma. Di hynny ddim gystal ag arfer bod o'n dal i greu. Un o'r crewyr gorau. A mae wedi bod yn dywelach ar Ashley Morris ers 10 munud. A fydd o'n cwyno am hynny. Mae wedi bod yn ddylanwadol iawn yr hanner cyntaf yma. Hunt na'n lwcus fan'na. Nath ennill y bel na. Mae Saunders di aros i lawr. Gweilod i gefno, dwi'n meddwl, ydy'r broblem. Mae wedi tynnu cyhyr. Mae o'n rhyw gwyno bod Hunt di chwarae ran yn hynny, debia i. Ia, gi... O, bendant gath o'r benglin neu fewn, do. Inslei oedd hwnna. Ond gwybod yn union, cofia, be oedd o'n neud. Dwi'n meddwl bod o'n bwrpasol i fynd allan i frifonet, oedd yn bendant gadael i farc. Ac unwaith eto, mae rhaid i ddeud o, di cael ei fethu gan y dyfarnwr. Ia, mae wedi, ond mae o'n neidio yn yr awyr yma hyn. Mae o'n dal yn gwybod bod yr amddiffynwr yna. Ac os dwi yn neud y cysylltiad, gret. Os dwi ddim, dwi ddim. Just un yn talu bwyth yn ôl, dipyn bach hefyd. Ie. Aaron Edwards nôl at Saunders. Saunders i weld yn iawn. At Spender. Rollinson.
Cyfnod tawelach. Dych chi'n cael y teimlo bod y Seintiau rhyw ail feddwl. Be mae rhaid i ni wneud yn wahanol? Bale gan Saunders. Be rhaid i'r Seintiau wneud ydy trio cael y tempo yn ôl i fyny. Mae Bala'n arafu'r tempo. Felly be rhaid i'r chwaraewyr wneud ydy cyfnod un cyffyrddian neu ddau cyffyrddian. A symud y Bale yna yn gyflymach. Ac dyna'n union sydd wedi digwydd i'r gêm yma. Mae wedi mynd yn dawelach ydy ni. Mae Osian Roberts yma efo ni. Be newch chi o'r hanner cyntaf yma, Osh? Ie, wel, hogia, yn sicr mae pethau'n siwtio Bala ar y funud, oherwydd fel mae'r amser yn mynd yn ei flaen yn yr hanner cyntaf yma. Mae'r Seintiau Newydd yn ffeindio'n anoddach i ffeindio bylcha ac i greu cyfleoedd. Ac yn sicr mae Bala yn creu problemau ar adegau ac yn mynd i mewn i'r hanner os fydd hi'n aros fel hyn. Yna'n sicr Colin Caton fydd yr hapusa o'r ddau reolwr. Diolch, Osian. Mae'n o benderfynol. Ti'n gwybod, dyna gwaniaeth mawr. Mae hynna yn dylanwadu yn effeithio chwaraewyr o'r gwmpas ni sydyn. Hunt. Stevens at Sheridan. Thompson. Mae'r Bala'n fwy tair o lawer. Smith. Nôl at Smith. Allan at Sheridan. Chi'n deimlo bod y Bale fel taten boeth braidd, ond o leia mae ysbryd. Oedd Sheridan bron iawn yn dangos gormod ysbryd fan'na, yn doedd? Wel, mi nath o giro ras efo Brobel, o wedyn nath Spencer ddod ar draws. Ac Spencer cyrraedd na gynta, a Sheridan mynd i fewn. Ti'n bod, jyst i blocio'r dacw mwy na ddim byd. Drycha, mae mewn, mae ar y llawr. Mae yn hongian i droed i fewn. Ti'n bod cael wneud. Oedd o'n lwcus i fi wedi cael carden felen o leia fan'na. Wel, nath o'n mynd i nerth trwy i gorff i fynd trwy ddfo i frifo. Na ddo, hongian i droed i fewn nath o. Bale at y postyn. Un o chwaraewyr gorau'r gêm, yr Routledge sy'n ei chlirio hi. Unwaith eto, Bala sy'n ennill y Bale Jones nôl at Smith. Smith a Marriott. Smith yn geidigon i orfodi'r bas gam. Ac os oedd hanner cyntaf, yr hanner cyntaf yn perthyn i'r pencampwyr, byddech chi'n deud bod yr ail hanner yn perthyn i'r Bala. Ar hyn o bryd mae gêm gyfartal yn ymddangos yn weddol deg i fi. Ydy, ar y cyfan, ti'n bod, efalla, o na, fydech chi'n dweud am y cyfleon hyd nod. Di bod yn reit gyfartal. Burke Smith, Burke. Di methu rheoli honna. Egin symudiad da unwaith eto. Aaron Edwards glir honna. Draper wedi dod nôl yn ddofn. Colli'r Bale i Irving. Mae Bala'n ennill pob pêl ar hyn o bryd. Mae Smith ef Irving. Amrediad gan y cefnwr cael ei groesiad mewn. Saunders oedd ar draws di ddim di mynd allan. Smith eto. Methu curoedd un. Aaron Edwards. Ac yn y diwedd cael ei chlirio gan Marriott. O, gwych. Gwych gan Brobl. Draper yn ddofn. A mae blaenwr mawr di gyd yn dda hefyd, Routledge. O, mae rhaid i'r Seintiau ymladd am bob modfedd o le rwan. Dyna sydd wedi newid. O, iawn. Oce, mae Harrison wedi dod i fewn i'r chwarae fan hyn o dal i wasgu fydd Bala. A mae'n ffeit rwan ydy. Ac os da chi mewn brwydr fel yna efo'r Seintiau, mae gennych chi obaith. Oes tad, dyna ti isio dynnu nhw i fewn i gael ffeit, i gael cysadledd fel yna. Wel, pwy di Joshua, pwy di Klitschko, a pwy sy'n mynd i daro'r pwniad welwyd yn yr unfed rownd ar 10 gan Joshua. Dyna'r cwestiwn mawr wrth ni agosau at yr egwyl. Uppercut pwy fydd hi? Y Bale gan Harrison. Routledge, os a un ymdrech ola yn yr hanner cyntaf, mae dybed Mullins di bod yn llawer tawelach. O, hyfryd. Pam ac os pas Routledge eto. A mae Mullen di cyrraedd un braidd yn rhy hawdd fan'na. Bala cael chwaraewyr troli'r Bale yn sydyn iawn hefyd, pan mae rhaid. Aaron Edwards. Methu bwydo i drwad. Brobl. Ia, trio rhyw ffigio na ddiron de. Edrych ar y llygad un ffordd a pasio. Ochr arall, Stewart Jones yn darllen o. No te. Mae'r Seintiau'n gorffen yr hanner yn grid. A i di gweld nhw'n gwneud hyn mor aml y tymor yma. Draper. Smith yn ôl yn cynorthwyo. Ydy'r Bala'n eistedd braidd yn ddofn?
Wel, ar y degau gyda chdi llawn o ddewis, oherwydd os gyda chdi ddim pwysau ar y bel, fydda chdi'n just symud allan. Ti'n gwybod? Os ti Seintiau Newydd cadw'r bel a pasio yn daclus a dos am pwysau ni, fydda chdi ddim symud allan o'r gefn. Ti'n cael dy wrthio nôl. Wel, mae yna sawl tîm di meddwl bod mi gyrraedd yr egwyl yn ebyn y Seintiau Newydd yn gyfartal a wedyn mae'r Seintiau'n cipio gol. Mae wedi digwydd mor aml. Mae gen nhw lai na munud i wneud hynny nawr. Brobl. Eiron Edwards. Spender. Ond y Bala'n dal i gadw siap ac yn gweithio. Wel, mae'r Seintiau Newydd mynd i fod di-baid anyway. Da ni wedi gweld nhw gymaint dros y blynyddoedd. Maen nhw'n mynd i ofyn yr un cwestiynau. Mae'r safon canolbwyntio yn dod i fewn. Faint o bwysig di hynny i'r Bala. Mi fydd ychydig o amser ychwanegol. Yr anaf na i golwr y Bala. Yr anaf i Saunders. Mae'r bel gan Sislevich. Mae hwn yn gallu newid gêm o'n eiliad. Sislevich, Lloyd ar y sbardyn. Bagliad gan Venables nawr te cyfle. Hwyr. Ti'n bod clefar o fan hyn gan Sislevich. Nath o newid ger yn gwybod. Unwaith eto, os di Venables mynd i llawr, mae'n eich di eraill y bel. Ti'n bod fe, nath o'n cyffwrdd o bron. Nath o... Na ni weld o'n os nath o hongian i droed allan. Nath o dynnu droed... Oedd honna ddim yn gic. Ddim o gwbl. O'n i'n meddwl just i, ffordd nath Venables ymatab. Dwi'n bod trwy'n edrych yn y chwaraewyr yn ymatab. Venables ddim yn cyffwrdd o. Munud o amser ychwanegol sydd. Wel, mae wedi bod yn hanner o benderfyniadau dadleuol gan y dyfarnwr. Tasa gol yn dod o droed Mariet neu Brobl fan hyn. Wel, os ar dyfarnwr dwi am dan y lach go iawn. Da ni mewn i'r funud o amser ychwanegol. Cic ola'r hanner cynta heb amheuaeth. A'i Brobl ar ei dde neu Mariet ar ei chwith fydd hi. Mariet! A dyna groniclo pwysledigaeth y Seintiau ac yn rhoi o bosib i'r Bala i heiddiant ar ddiwedd hanner cynta difyr. Wel, efo'r perfformiad mae'r Bala wedi ddangos yn hanner cynta yma, maen nhw'n gwybod mae'r gêm yma i giro iddyn nhw, os dyn nhw yn credu hynny yn eu meddyliau hunan. Mae wedi gwneud yr holl ymdrech i fewn hanner cynta yna, peidio gadael i fynd. A maen nhw yn y gêm. Bob tro yn meddwl, ti eisiau aros yn y gêm yn ebyn y Seintiau, wel mae'r Bala mwy na, just yn y gêm yma. Pa fydd y gic yma yn codi'r encrychion. Dwi'n credu y clywn i Chwpan y dyfarnwr. A dyna ddiwedd hanner cynta cystadleuol tu hwnt. 4 arbediad campus gan y ddau golwr. 3 gan Ashley Morris, 1 gan Paul Harrison. Ond yna y cwestiwn mawr arall. A oedd hi'n gic o'r smotyn ar Chris Venables. Y sgôr ar ddiwedd yr hanner cynta. Y Bala dim, y Seintiau Newydd dim.
dim newid yn y naill dîm na'r llall. Y dyfarnwr sydd wedi bod dan y lach, coeliwch fi, yn ystod yr egwyl yn sicr wrth adael y cae yn rhoi'r gig gyntaf yn yr ail hanner i'r Bala. Ond oedd Colin Caton yn flin. Mi wna i gadael i fel na. Ond bobl bach, sa'ch chi eisiau clywed beth yn cael ei ddeud. Ond oedd y neges yn glir. A mae'r penderfyniad cyntaf yn mynd o blaid y Bala. Felly, dim newid gan Colin Caton na Craig Harrison, Malcolm? Na. Na i dîm yn hapus. Mae Bala'n bendant a Colin Caton on, oedd y drosedd gan Conor Rowlands yna, Kieran Smith. Kieran Smith yn just bod yn glefar yn gwadd y dacw mewn, wedi'n symud y bel yn sydyn. Siawn sydd wedi y bel yma, dan drwy'n Paul Harrison y gol rwan. Stevens sydd wedi ennill Cwpan Cymru efo prestatyn yn ni yrfa. Fo i wiro hon i mewn. Mae'n un dda! Harrison yn dod mor awdurdodol. Draper yn clirio ac oedd y droed yn uchel ar Draper. Ond am arweinydd sydd gan y Seintiau yn y gol na. Yr esblynyddodd. Mae o mor benderfynol, mae'n gweiddi, mae'n cymryd ymwneud o'r awydd. Ond ti'n gwybod be, mae Hunt yn ddewr fel blaenwr eto dechrau'r ail hanner yn mynd i adael i farc. Ti'n gwybod be? Sa'n mynd i credu fi bach mwy fyna sa Hunt di. Herwydd y diwan, nath Harrison o rhywbeth tynnu. Wel, nath o droi gefn di fi'n bach do. Dim, edrych ar, dydy hwnna ddim yn cydbwysedd cywir yn yr awydd gan y golwr. Mi dyla Lee Hunt di mynd â fo ar bel i fewn i rwyd na. Ie, yn y cyfamser, mae yna drosedd gan Smith ar Aaron Edwards. Ac da ni'n cael cychwyn tanllyd yr ail hanner yma. Gret gweld. Wrth y modd. Nawr te, mae Aaron Edwards i weld yn iawn. Dwi'n yn siŵr os oedd y dyfarnwr yn rhyw gydymdeimlo chydig bach efo Smith, bydd y ddau yn mynd am y bel, ond beth sy'n ddiddorol allan o'r llun, mae chwaraewyr y Seintiau wedi bod yn cwyno bydd y dyfarnwr cynorthwyol heb weld rhywbeth o'i le ar hynny. O iawn, mae'n ei gonteg, ond ti'n gwybod be dwi'n feddwl bod tro ydy ymateb y chwaraewyr yn dechrau. Ddau chwaraewr sydd gant i gant yn edrych ar y bel. Ac os ydyn nhw'n edrych ar y bel, fe dyn nhw'n neud i byd. Fe dyn nhw mewn gwarchod i gilydd. Dyna gwarchod i hynna'n dyle fi dweud. Os wedi bod mor gystadleuol â hyn yn 8 funud cyntaf ail hanner, sut mae am fod am y 43 nesaf? Routledge, ac yn sicr, di'r Seintiau wedi cael cyfle i setlo yn yr ail hanner yma. Routledge, Aaron Edwards, mae dipyn o le efo fo. Routledge yn mynd i hun at Draper. Nôl out Routledge, Draper, cyfle chydig bach yn static. Di hwnna'n digon cywir at Mullen. Thompson yn ei chliriau. Ia, clirio i ydi o, diolch yn pasio i na ni. Ti'n gwybod, yna waniaeth mawr yn clirio'r bel a pasio'r bel. Saunders, Carden Felen i wenw o. Ia, dwi'n siŵr ddydd Craig Harrison wedi cael gair bach yn ei glis o am Lee Hunt yn ystod yr egwyl yma. Rhyw dawelwch o gwmpas y lle. Rhyw densiwn. Mullen. Colli'r meddiant i Thompson. Edwards at Marriott. Sislevich. Diolch wedi bod yn y gêm ddigon o safbwynt y Seintiau. Pan mae yn mynd, mae'n mynd fel sgwarnog a mae'n anodd i ddalo. Rawlinson at Saunders. Mae'r gol gyntaf yn mynd i fod mor bwysig yn dydi. Mor bwysig. Cwestiwn am hynny, mae rhaid i y Bala fod yn disgobliedig, ti'n gwybod o gadw i trefn. Wel, oedd hi'n bas sal i mewn i gwrdd cosbi'r Bala ac yn sydyn mae'r Bala di gadael i'r Seintiau wneud rhywbeth ohoni hi. A ti'n bod pethau bach fel yna sy'n gweithio yn derbyn di yn feddyliol. Ac os ni gip fan ar Colin Caton ac ydych chi'n sylweddoli bod o'n sylweddoli, mae rhaid chi fod yn ofalus allach chi'n pidio canolbwyntio yn erbyn y pencampwyr yma. Ti ddim eisiau reid ddim math o help iddyn nhw agos dyn nhw'n angen o. 6 pencampwriaeth yn olynol. 4 allan o 5 Cwpan Cymru. Mae'n torri bob record, so mae'r un eto dydy. Pas lac arall gan y Seintiau. Hunt. A mae'n fratiog ydy. Mae mor fratiog a mae yna reswm am hynny.
Mae pawb dan bach o bwysau yn sydyn. Aaron Edwards, chwilio am Sislevic, pas hyfryd dros Ben Irving. Sislevic, a mae ganddo fo'r ddawn i wneud rhywbeth o'r bas na. Gwaith da to fo, ond wedyn y bas yn rhy drwm. A di'r outlage ddim yn mynd i allu cyrraedd honna. A mae Spender i gyd ferchog i chadw'n fyw. A gwynt tu ôl i'r Seintiau yn yr ail hanner yma. Saunders. Mae Bala wedi eista nôl i gonapus ildio'r meddiant rwan i'r Seintiau Newydd. Mullen. Aaron Edwards eto. A mi wneith Seintiau basio am byth nes bod y gwariad bach yn dod. Routledge, Sislevic, Aaron Edwards yn cyrraedd gyntaf. Mae o'n cael ei giro. Mae gan Stevens. Da iawn. Thompson, mae Sheridan tu allan iddo fo. Hunt o'i flaen o. Thompson. Hunt. Sheridan. Dyna'r tri yn cyfuno. Sheridan mewn i'r Cwrt Cosby, allan gan Rawlinson. Venables yn aros ni ddisgyn iddo fo. Mae'n ei gwiro i lwybr Stevens. Llac gan Thompson. Mullen. A dyna'r math o sefyllfa mae'r Seintiau'n gallu elwa arno fo. Gallu gwrthymosod, a dyna maen nhw'n neud. Y bêl braidd yn drwm gan Aaron Edwards. Ie, na'n Stewart Jones yn dda i wneud i benderfyniad o'i fyny iddo fo oherwydd oedd o'n carlamu syth i fewn i ganol yr amddiffyn. Dreipwr di'n ddangos ongl bach iddo fo. Yn gormod o bwysau ar y bêl. Just yn ei hawdd ar y munud i fynd trwy ganol cae y Bala gan y Seintiau Newydd. Ti'n lle nath nhw amddiffyn yn uchal i fyny'r cae yn hanner gyntaf. Maen nhw wedi eistedd nôl. A dwi'n meddwl mae hynna'n gwad problema os gynnwch chi gymaint o chwaraewyr llawn gallu ac yn dechnegol da. Maen nhw'n mynd i ofyn cwestiynau gwahanol thachdi os ti yn mynd i syrthio reit wrth ymwyl Cwrt Cosby chdi dyn digon o le wedyn. A ti'n chwarae rhyw gêm o rhyw amddiffyn yn erbyn o mosod fel ti'n neud ar y cae ymarfer. Hunt y chwilio am Venables. Rawlinson. Mae'n gawr am ddiffynwyr Rawlinson. Mae'n fwy na hynny hefyd. Mae'n gallu chwarae hefyd yn dydi. Mwy a mwy. Herwydd blwyddyn yma, mae wedi datblygu fel chwaraewr. Mae'n licio cymryd cyfrifoldeb fel amddiffynwr rwan. Lle oedd o ddim o blaen, oedd o byth yn marcio pan oedd y crwysiadau'n dod i mewn. Ond ti'n gwybod be hefyd, mae'n gyflymach na neb o'n Sislevic yn y gyngrair yma. Ac yn camu mewn i sgidiau anferth Phil Baker mewn gwirionedd. Anferth. Sydd wedi bod yn ardderchog iddyn nhw dros y blynyddoedd ond dwi'n clywed, ella bod o'n gadael. Marriott. Ac 8 munud yr ail hanner eisoes di chwarae. Cic bach ar sawdl. Brobl, a mae Brobl yn canfod Sislevic, ond mae hyn yn hyfryd. Routledge. Mullen. Routledge eto. Mullen yn disgyn ar sialc y Cwrt Cosby. Thompson yn wirion fanna. Thompson yn wirion. Wel, ti'n gwybod be, mi nath Thompson troseddu, does am cwestiwn am nath o stopio Mullen chwarae'r 1-2, ond mae'r dacl ar Routledge, dwi'n meddwl. Edrych, mae Thompson just sefyll yn ei lwybr o. A honna, maen nhw'n cael y gigrydd o'r dacl ar Routledge sy'n well sefyllfa iddyn nhw fynd am y gol. Ewedig i Marriott, sbiwch lle mae Marriott gwneud i weld nawr. Mae hon yn, wel, mae'n droed chwith i Marriott trwy'r dydd, yn dydi? Mae'r gwynt tu ôl o fo. Ti'n gwybod beth, diolch eisiau dim pwer, jyst cyfeiriad ar hon. Cyfeiriad. A jyst, os dwi'n mynd i godi'r bêl dros y wal ac i fewn i'r gornel lle mae y wal yn gwarchod. Un gol uwch gyngor Cymru gan Marriott y tymor yma. Mae Aaron Edwards yna hefyd. Marriott, o'r bar! Rawlinson methu'r rheoli hi. Oedd y bron rhaid dim pwer ar honna. Nath o basio hwnna i mewn do. Routledge, fel ddydwch chi, oedd e'n isio pwer. Y cyfeiriad oedd i angen ac oedd i bron yn berffaith. Brobl. Aaron Edwards. Brobl. Routledge. Rawlinson yn dal i fyny. Nawr te, pwy sy'n cyrraedd gyntaf? Saunders! Dreipwr! A mae rai chi gyd yn deimlo ar Bala. Fe redodd popeth mor garedig i'r pencampwyr ac yn y diwedd mae Morris wedi giro. Ond maen nhw gyd yn cyfri. Y Bala dim, y Seintiau Newydd 1.
Draper mond i gael ei enwi unwaith o'r peniad yn y hanner gyntaf. Ti'n enwi fo am yr ail waith, a mae hyn yn glasur o gol i sgoriwr sy'n naturiol efo'r greddf o fod yn y lle iawn, ar yr amser iawn, a mae'n cael pasio hwnna i fewn i'r gol. Gwych gan Saunders, cofio fo sy'n dilyn pethau fyny, ond lle mae amddiffynwyr y Bala, maen nhw'n cysgu. Yr ergyd i fewn, wedyn, ti'n gwybod fe, Rollins yn gath yr ergyd i fewn, yr amddiffynwyr canol arall. Mae'n dod yn ôl at Saunders, mae o'n ymwybodol o safle Draper, a mae'n hawdd. 3-4 llath allan, diolch yn methu heini. Ie, mae o'n gwybod fe allai honna fod mor bwysig. Sut mae'r Bala yn mynd i ymateb. Ond mae rai chi gyd yn deimlo fo golwr y Bala. Ddown ni at hynny'n y man, Venables, allan at Irvin. Yn erbyn Marriott. Mae Morris di gei popeth mor iawn, ond dath hwnna'n syth i gris gwyrdd yn dod. Mae rai fy'n ei well. Ti'n gwybod, mae rai fi fod yn feirniadol. Yr un dylai fo wedi cael llaw gwan i hwnna a gadael i ildio cic gornel i dod. Ti'n mynd taro hwnna nôl. Nath hwnna hanner gyntaf, a nath Irvin glirio yn ganol y gol. Mae hwnna, ti'n gwybod, wrth ymwneud y postyn pella, mae rai fo'r ildio'r cic gornel o'r sefyllfa yna. Thompson yn ei hyrddio i mewn, Venables yn mynd amdani. Eiron Edwards o bawb gliriodd honna. Hunt. Venables. Hunt. Burke! Cael ei gael arna'r ferchog gan Eiron Edwards. Smith, allan at Irving. Mae'r Bala'n ymateb yn dda. Pasfach anghywir, ond i bron yn neud pasfach bwt. Ond oedd ddim digon cywir. Wel, oedd pawb dal i fyny, doedd Venables, Lee Hunt, Stuart Jones, oedd nhw'n gyd yn disgwyl y croesiad i'r postyn pella yna. Wel, wedi Abertawe cael gêm gyfartal yn Manchester United. Wedi y Bala cael un yn ôl i fewn i'r gêm yma. 57 o funudau wedi chwarae. Stevens. Sheridan. Thompson. Nawr te mae Hunt yn gael amdani. Saunders. So di gallu mynd i'n ddyle. Fysa. Be mae rhaid ni gofio, wrth gwrs, cyn i'r Seintiau sgorio, wrth mor agos a hyn, do. A ddim wych, mae'n anodd cofio gael y bel i fyny lawr mor agos i'r gol, ond mae'r techneg yn un campus, pasio'r bel dros y wal, uchelder cywir, cyfeiriad bron yn gywir. Burke. A Nelly tuag at Jones. I bwy mae'n disgyn, i grysau gwyrdd. Smith mynd amdani. Saunders, mae Burke yn dal yna, mae'n frwydr. Irving! Mae'n gwirro Venables, mae'n cam sefyll. Mae'n cam sefyll. Mae'n gyffroes rwan, mae'r Cyfle. Mae'n nocio'r y drws, dydi. A hynna well ar ôl y gol, cael ei ildio. Mateb da gan y Bala. Hunt yn ei chanol unwaith eto, ond y bel yn dod at Irving am yr ergyd y fan hyn. Ia, dydy ddim yn mynd i weithio Paul Harrison yn y gol na acthi, ond mae'n cyrraedd Venables yn y diwedd. Fo sy'n cam sefyll yn dal yn dod allan o'na. Ti'n weld o'n hwyr iawn yn dod allan. Ti'n bod crwydro mae o i beidio cael ei godi fyny gan yr amddiffynwyr, ond mae rai fod o'n allan. Felly dy ddim mewn safle cam sefyll yn gyflymach. Ac yn ganol y cawl na gyda llaw Routledge oedd off ar draws i rwystro Hunt, fagfer bel yn yr hwyd. Mae Routledge wedi cael gêm arferchog i'r Seintiau. Fel mae wedi gwneud gydol y tymor. Di cyrraedd yn ŵr nad oedd neb yn gwybod dim byd amdano fo. O'r Alban. Ac mae wedi bod yn hollol ddylanwadol. Wel, yn siŵr oedd Seintiau Newydd wedi cadw lygad arno fo, tra oedd o'n Lerpwl, doedd. Wedi bod o brofiad. Mae un da cofia yn y man ni i chwarae yn uwch na'r Seintiau Newydd. Mae wedi cael un gêm yn yr uwch gyngrair i Wigan. Ac yn ŵr sydd wedi sefydlu, wedi plio'i nyth o flaen y 4 cefnau. Diolch wedi symud o'n drwy'r tymor ar wahân i'r ffaith bod mae'n hedfan fyny'r cae. Ac mae am Hopman. Wych Lee Hunt. Stevens, dyna'r math o weithred gan Lee Hunt sy'n gallu codi tîm. Sheridan. Mae'r bel yn mynd i'w lwybr o unwaith. Nawr te, dyma mae'r Seintiau'n geid yn dda. Troi am ddiffyn yn ymosod. Mae Routledge yn brasgamu. Mae'n gofyn i brobl am seri bas. Mae'r bas di gyrraedd o. Ond sbiwch ar chwaraewyr y Bala nôl eto. A mae Jones yn mynd i chlirio
A wyddwch chi be, dwi'n meddwl bod gen ni glamp a hanner awr o'n blaenau ni. Oedd yn sicr amser torchi llewis gan y Bala, maen nhw wedi wneud hynny, chwarae teg iddyn nhw. Ond fel nes i ddeud ar yna'r cyntaf, mae'r Seintiau Newydd ar ei cryfa pan mae Bala efo'r bel oherwydd y cyflymdra sydd ganddyn nhw pan maen nhw'n gwrthofosod. Mae yna sybrydiad o'r asgell neu o ymyl y cae bod yna newid mawr yn mynd i fod i'r Bala, bod Lee Hunt yn mynd i gael ei dynnu oddi ar y maes. Nawr te, mae yn benderfyniad dewr os mae dyna sy'n mynd i ddigwyddio ddim di cael i gadarnhau wrth gwrs, ond dyna dwi'n clywed sy'n mynd drwy feddwl Colin Caton. Ac os ti'n mynd i wneud hynny, mae rhaid, mae'r bachgen ifanc Jordan Evans fydda'n dod ymlaen yn ei lefo, ac mi fysa'n wahanol steil, dim ymheth am hynny. Wel ie, mae hynna'n golygu sa chdi'n gorfod gymryd bas ychwanegol yn galw cael. Be dwi'n licio fo'r Bala yn yr ail hanner yma, faint o ddifn maen nhw'n sio amddiffyn. Maen nhw'n jyst cael ei signo nôl a syrthio nôl. Pam? Dim y pan nhw'n cael ei dylanwadu gan chwarae y Seintiau Newydd ar adega. Jyst maen nhw'n ddim yn ddiog, ond mae eisiau darllen y gêm yn well erwydd mae'n effeithio'r gêm. Hunt bron iawn a chipio honna gan Saunders. Rollinson. Sislevic clywed ar y sbardun, dyma mae o'n neud yn dda, mae ar ei orau cyffroes, Sislevic, o ffigiad hyfryd, arbediad da, Mylen mewn amdani, cliriad gan Thompson. Ac mae Sislevic yn gallu ffrwydro, da chi'n anghofio bod ar y cae, ac yn sydyn, fo pi ar cae. Wel, da ni'n sôn am newid ges. Mae o medru newid, dwi'n gwybod faint o ges sy'n ganddo fo. Mae o mor gyflym, mae'r cyffyrddiad cyntaf yna. Cofio blynyddoedd yn ôl, dyn Cigan yn deitha fi, efo'r cyffyrddiad cyntaf, syma'r bel na. Cos hyrwydd wedi mynd i amddiffyn nhw ddim dwy'n y bel o'r wrthach ni. Ond mae o'n gallu perfformio ar y llwyfannau mawr, ac Wel, nath ni fethu'r cyffyrddiad cyntaf, ond mae o'n cymryd y cyffyrddiad cyntaf i mynd heibio Irving yn sydd, wedyn twyllo, ffigio, wedyn cymryd yn ergyd ar. Eto, mae o'n da i ffeindio'r gorneli. A da chi'n cofio am Sislevic mewn rown derfynol arall wrth gwrs yn Wembley pan gyrodd Wrexham Grimsby yn nhws FA Lloegr a fe sgoriodd o gigor smotyn hefyd, ond mi ges i'r pleser efo Malcolm o sylwebu ar ei berfformiad o y pnawn hwnnw. Oedd o'n profiadwy. Mae'n ar ei ddiwrnod, pan mae o'n chwarae, da ni wrth y bod fod o yma yng Nghymru wrth gwrs, ond mae o'n igon da i chwarae'n uwch. Pa bryd neith o, ella bod ti'n ei hwyr rwan, dwi'n gwybod, ond pam, dwi'n gwybod, da ni'n diwedd y blynyddoedd gorau i yrfa fo yma yng Nghymru, ond mi dyla fo bod efo mwy o chylgeision yn y manni. O, 6 ar 20 oed, ydi Sislevic o hyd, mae bel gan Mylen. Spender yn dechrau mynd o'i flaen o fel un opsiwn, Aaron Edwards. Mylen yn osdio angen o, mae ganddo fo. Nôl at Routledge, sydd fel tas efo wastad ar gael. Mariet, Sislevic, cael ei anwybyddu, Routledge di mynd o'r hediad. Venables yn ôl i'w gysgodio, mewn at Sislevic. A mae Sislevic wedi cael ei wael wynt o'r digwyddiad weithio yna. Mae eisiau bod yn y gêm yn sydyn. Mariet at Aaron Edwards. Draper. Cri, ennill y bel yn ôl. Nôl at Draper. Mariet. Y meddiant. Ond Bala'n cadw i siap. Mylen. Unwaith eto mae Sislevic ar yr asgell bellyn yn galw amdani. Aaron Edwards, hyfryd. Cael ei daclo'n galed, mae'n ei cadw'r meddiant. Mae hwn yn gyfnod da i'r Seintiau. A mae rhaid i'r Bala ganolbwyntio. Y bas di hanelu mewn at Spender ar dderchog gan Sheridan. Wedyn, y gic yr meddiant yn syth nôl i'r Seintiau. A dyna dwi'n meddwl sy'n eich blino chi, Malcolm. Ia, dyna di'r gwahaniaeth. Ti'n mynd i giro'r gêm a heb gadw'r bel yn well. Ac mae'n gan hawdd i aros tu ôl i'r bel ar fyny di Bala, ond mae'n ein ofyn i'w gwestiynau bach gwahanol. Sbiwch ar y siom. Sbiwch ar y siom. Fi meddwl fo. A mae wedi chwarae'n dda, Malcolm. Mae wedi chwarae'n wych, mae wedi gwneud bob awns o egni ymdrech i fewn. Ond roedd y cyfle iddo fo am bechod. So hwnna ddim wedi mynd i mewn, efallai un o'i ffeinal slwytha fo, yn 34 oed, dwi'n meddwl rwan. A'r gwrs di codi Cwpan Cymru 2 waith yn ei yrfa yn gadael. Mae wedi codi'r cwpan efo'r Hill
efo Bangor. A'r bachgen ifanc yn cynnig rhywbeth gwahanol, Malcolm. Ia, wedi cael ei ddau gan Fulham a Wrexham, felly mae'r pedigree yno. O'n i'n meddwl, efallai na ni'n gweld gorau allan o'n efo tan tymor nesaf, ond mae gynnu fo siawns, mae gynnu fo lwyfan, mae gynnu fo ffeinal i chwarae. Mae Kieran Smith i fynd i fyny fel blaenwr rwan, felly fe rai nhw newid stael a patrwm i fi bach. Mae rhai nhw rwan gymryd pas bach ychwanegol efo'r gwasanaeth y well i fyny at Kieran Smith. 25 o funudau'n weddill, a Seintiau ar y blaen. Draper. Routledge. Yma Jordan Evans di mynd allan ar y dde. Byddwn ni'n disgwyl Kieran Smith di symud i fewn. Mae yna goliau yn Kieran Smith wastad. Ac yn dydio'r mwyaf, mae o'n cael ei chwarae weithiau. Mae Jordan Evans yn cael ei chwarae weithiau gan Colin Caton hefyd fel blaenwr ar ei ben ei hun yn y blaen. Saunders. Hwn y braidd yn hwyr gan Thompson. Y dyfarnwr yn edrych ar y ddau ac yn deud, dwi wedi sylwi, ond chwaraewch ymlaen. Thompson poeni dim. Saunders yn cwyno, neu ar y bel. Saunders, Sal, Burke, Martin Smith, mae Venables i'r dde, mae Aaron Edwards i gyrra fo, a mae Aaron yn cael gwell ail hanner na gafodd y hanner cyntaf, mae'n fwy dylanwadol o lawer, mae Sislevic tu allan iddo fo, pyn bach gormod ar y bas na, Irving efo fo, nôl at Aaron Edwards, a da chi rhyw deimlo ydy'r Seintiau'n dechrau cael rheolaeth ar y gêm yma. Dim yn troi sgriw. Gwybod mae gol di bod yn effeithiol i'r chwarae hefyd, ond maen nhw'n neud yna bob gêm, fydda i'n deud hynny. Dim just y gol ydi o. Dwi'n meddwl mae'r Bala neud ti'n hawdd iddyn nhw. Mae Malcolm a fi gyda llaw wedi cael anreg bach reit neis. Da ni wedi cael meicroffon ar un. Wedi wneud allan o joclet. Ac o'n i'n meddwl pan ges i hwnnw, dwi'n mynd i gadw hwn, meddai fi fi hun. Dwi'n mynd i gadw hwn, ond ydych chi be? Dwi eisiau fita fo. Dwi eisiau bwyd. Gyd i'n amser fita fo, Ansiwn. Mae fel gan Thompson. Na i mi fita fo pa Bala mewn meddiad, fydd poeni. Thompson fewn yn hwyr fanna, di draed o fyny. Pa liw fydd y garden Melen gobeithio. Ie, Melen oedd o. Mae hon di bod yn dod. Mae hon di bod yn dod i Thompson, do. Ac i ben dipyn bach. Mae'n mynd i'r llawr, mae studs o'i fyny. Yn dangos, unwaith mae'r studs yn codi, maen nhw'n dangos i'r chwaraewr ti'n daclo, mae'n dacl fler. Mae wedi cael, dwi'n meddwl, 2 gardyn coch yn barod tymor hyn. Do, mae'r... Da ni eisiau gweld hynny yn y ffeinal. Yndi, mae'r coch yn dod i'w lygyd o weithiau. Ond Melin, welodd o fanna. Ac Marriott, Brobl a Mullen. Fe dydd nhw'n ildio eto mae'r gêm drosodd. Mullen yn ei gadael i a Brobl yn y diwedd yn ei chymryd i Aaron Edwards yn cael ei beniad mewn dan y bar ac Reifer yn aros am unrhyw rywsion. Ond ydych chi'n cael y teimlad bod angen i'r Bala ail danio. Dim jyst ail danio, ail drefnu i byn bach hefyd. Fod i amddiffynnu nhw i fyny'r cae. Fe'n gwneud hawdd dweud, maen nhw'n cael ei gwrthio nôl oherwydd chwarae da'r Seintiau Newydd. Ond dim meddwl bod nhw allan o egni. O gwbl, oherwydd mae hyn wedi dechrau o'r dechrau'r ail hana. Marriott. Mae fo'r bachgen ifanc Evans efo fo. Mae gan Rollinson. A mae yna sôn bod yna newid arall yn mynd i fod i'r Bala. Mae'r bel wedi cael ei hanelu at Mullen, ond Mullen yn cadw ei lygad ar y bel! Da iawn Morris. Dipyn bach o look mae'r rhai deud, ond ydych chi'n gwneud mwy na aros ar eich traed. Dwi'n disgwyl Morris dod i nôl hwnna. Mae rai fo fod yn llwy'r reolaeth o'r cwrs cosbi na. Yli pel i'r 50 nad, lle mae Morris? Mae'n amheuaeth yn ei beno. Mae'n dal yn meddwl am y camgymeriad am y gol na. Mae rhaid bod o'n chwaraewr profiadol iawn. Mae'n rhaid i Mullen nid o waith o sgorio. O'n i'n mynd i ofyn. Mae ar y foli. 8 rath allan mae o wedi codi ben a di edrych lle mae Morris. Mae'n jyst canolbwyntio ar y techneg. Ia, cywir. Ond eto, mae'n rhaid i fynd am gornel bod i gwn y derys. Gyd gornel i'w chymryd gan Marriott. Ac fel mae Malcolm di awgrymu, da chi'n teimlo os fydd na ail,
Bydd hynny'n ormod i'r Bala at ysmotyn gwyn. Venables oedd yn ôl yn cynorthwyo. Saunders a Venables. Yn aros amdani Jones yn uchel ein y diwedd at Smith. Smith ac Eiron Edwards eto. A mae'r awyrgylch yma yn dystiolaeth i'r ffaith bod y Seintiau yn rheoli pethau ar hyn o bryd. O, mae Draper wedi curo un Jones mae heibio Thompson yn gan sefyll gan Mullen. Dyla fo wybod y well. Dyla fo wybod y well. Ond te, ydw i am fita y meicroffon siocled, mae dyma beth dwi eisiau gwybod. O, un fideo. O, dwi am fita felly. Nawr, yr holl bach caredig iawn. Rhai pobl adran meddwl, da ni'n neud mwy o synwyr allan o'r pethau chocolate, ma. Dyma'r newid nesaf. A mynd â fachga bach da yn dod mae Sheridan yn gadael y maes. Dylanwad Sheridan ar y gêm, Malcolm? Mae wedi gweithio, mae wedi stopio Spendwr ddod i ymuno ar ymosodiad i lawr yr asgell de yma. A Ryan Wade di hwn. 20 ymddangosiad a 5 ychwanegol fel eilydd y tymor yma. Mae o'n chwaraeo'r cyson i'r Bala. A mae hynny ar weithiau'r ffaith dod i'n cael ei wahardd am gyfnod o'r tymor. Oherwydd sylwadau anffodus nath o ar Twitter. Mae hynny wedi cael ei anghofio. Mae o'n gobeithio fod o'n creu penawdau a newyddion ei hun. Sdi gofyn wrtho fi bydd nath Sheridan yn ymosodol. Dweud nath o llawan. Faint o groesiadau gath o. Faint o ergydion gath o i fewn ar y gol. Faint o basiwn nath o wneud drwodd i rywun arall fynd am y gol. Dim un mae gynna i. Spender di gadael i yr eilydd wybod, wel, falle bod y dyn yn wahanol, ond dwi yma. Harrison. Draper. Y ddau Jones fyngfyn nhw yn gwirfo'r bel at Morris. Rollinson. Harrison at Sislerich. Mae rhaid i'r Bala dal i gredu. Ti'n cael y teimlad ar y funud mae penna nhw i bydach i lawr. Ti'n cael ei ymestyn a draws y cae gan y Seintiau Newydd. Yr eilydd Wade. Tackle galed ar Eiron Edwards gan Smith. A fe hedfanodd Eiron i'r awyr a mae wedi codi ar ei draed ac yn y cyfamser. Mae'r bel yn symud yn sydyn fyny'r cae. Mae gan Mullen eto. O, mae'n dacl sy'n drosedd gan Jones ac mae yna gyfle arall fan hyn i'r Seintiau. Wel, fyna ddim, ti'n bod brysio i gymryd y gicryd ac oedd... Sestio Jones yn mynd i godi fo a mynd fel hyn efo, babi bach yma. Mewn rygbi, tas wedi glanio ar ei ben, sa'n gardiau'n goch. A dwi'n meddwl falle bod ei lyddio mynd i ddigwydd cyn y gec oes wir. A'r gwrs sy'n gadael y maes, Malcolm. Wel, Greg Draper, sgoriwr unigol y gêm hyd yn hyn. Am ddylanwad i hwn. Wel, ti'n gwybod be, nes i sôn a fi gredd naturiol o fod yn y lle iawn, amser iawn, a mae o di dilyn bod dim i mewn. 2 gyffyrddiad dwi'n gofio heddiw, un efo'r peniad, efo'r arbediad campus gan Morris, a wedyn yr ail gyffyrddiad ydy'r un pwysig, yr un sy'n gwahanu y 2 dîm yma. Ond os di hynny newydd da i'r Bala, pwys yn ymlaen yn ei lefo. Ydy'r gwrs sgorio'r hat-trick yn ei herbyn o sadw'n diwetha. Scott Quigley. Ac mae o yna ni sgidio oren yn disgwyl am y gic ma gan Marriott. Marriott at y postyn gosaf a peniad lawr ar draws y cwrt a mynd y gyfle i wedi chlirio. Mae'n peniad gorau yn y byd gan Stuart Jones, ond wedi cael ei chlirio yn y diwan. Ond y pwysau dal i fod ar y Bala. Chydig eiliadau a chwarter awr yn weddill. Oedd ei gwastraffu amser maen nhw i newid. Sa'n nhw ar ei hôl i, sa'n nhw'n mynd hyn. Spender yn cerdded yn araf bach at y bel ma, come on. Un cyn chwaraewr Wrexham yn gadael y bel un arall. Marriott sydd fel arfer yn cymryd y tyfiadau. Spender at Routledge. Dwi'n sy'n hwyro bod chi'n siomedig efo Bala yr ail hanner mewn. Dwi yn yn ofnadwy o siomedig i ddweud gwir. Oherwydd, o'n i'n meddwl, ar yr egwyl, oedd nhw mwy na dal yn ni. Jyst eisiau gwneud yr un peth. Dwi'n gwybod mae'n hawddach dweud na wneud, ond dal i fod. Dyn nhw wedi cynnig dim byd yn yr ail hanner yma. Yn hyfedd iawn, pan ath y gol i mewn, wrth i gael golwg arall ar rhywbeth oedd
ddim yn lawer a ddim byd, dwi'n meddwl. Dwi ar Ryan Wade, jyst yn rhaid i Benelin ar ei draws o. Pan nath y gol i mewn, mi nath rwy'n ag un o chwaraewr y Bala rhoi pen yn ei dwylo. Do. Fel tas nhw'n teimlo, dyna hi. Ie. Amser torchi llewis di pan ti'n ildio gol, de. Wel, mae yna chwarter awr i fynd. Y bel mewn, William Venables. Rawlinson efo eto, mae'n dod i Stevens. Stevens at Evans ar eilydd. Cael ei gael lawr gan pwy, gan Routledge wrth gwrs. Tafliad fydd honna dim cic o'r gornel. Ti'n gael y teimlad o ryw dafliad hir neu cicio gosod. Mae'r Bala mynd i gael un yn ôl i fewn i'r gêm. Oedd y Bryn yn awyddus i gymryd y tafliad a mae Thompson isio ei chymryd i. Mae'n te. Dos na Lee Hunt i anelu ato fo. Irvin. Stevens. Mae angen pêl dda mewn i'r cwr Cosby. Y bel yn disgyn i'r eilydd. Sydd yn dygol. A mae di mynd mewn. A wedwch chi be? Y bachgen ifanc wedi dod ar Bala'n cyfartal. 1 ar 20 oed. Ymlaen fe'r eilydd. Ac yn sydyn. Mae ganddo ni gêm unwaith eto. Y Bala 1. Y Seintiau Newydd 1. Wel, mae'n deud chwinca ti eisiau sgorio, ond mae'n wiriad mawr o'r Kieran Smith yma'n hyn, does. Yr ergyd yn dod o'r cwrs Cosby. Edrych ydi ar Kieran Smith, mae'n troi gefn ar ni. Jordan yma'n hyn yn cael y bel. Unwaith mae'n dod i fewn o. Chwan y taclus, cofia. Unwaith mae'n dod ato fo. Yna ni sbio o'r ongl yma, yna ni weld o gwiriad a lle mae Paul Anderson yn y gol. Yna mae o'n mynd un ffordd Paul Anderson a mae y bel yn cael ei yrru ffordd arall. Dwi'n meddwl am ni ffynwr oedd o, dim Kieran Smith. Ond dim ots be, mae Bala nôl yn ni. Be wneud hynny i'r gema. A dyna faint mae o'n i olygu. Dyna faint mae o'n i olygu. Nawr te, sut mae'r Seintiau mynd i ymateb? Sizlewicz. Bel at Brobl. Nôl at Sizlewicz. Brobl eto. Nawr te, rhaid i'r Bala ddal i ganolbwyntio. Rhaid nhw anghofio am y gol na nawr. Sizlewicz eto. Gydnisel och. A unwaith eto mae'r golwr di gollwng ni. Ond oedd o'n neidio arni cyn i'r an Edwards gyrraedd. Ac mae yna ormod o bosib allach chi ddadle yn dianc o ddwylo golwr y Bala. Oes mae yna. Ac edrych a gwiriad arall, ond allu Morris lawr na'n sydyn tro yma. I gael ei law i ddinas o hwnna yn y gornel. Sizlewicz yn neud y ddawr wrth Stewart Jones, mae'r bel yn dod. Ond digon o fwlch rhwng Stewart Jones a Ashley Morris i newid i cydbwysedd o un droed i llall i wneud yr arbeder lawr i'w dde. Wel, mae eilyddio wastad yn gallu gwneud gwahaniaeth. A pwy fydd wedi meddwl pan nath Lee Hunt adael y maes. Oedd o'n benderfyniad mor ddewr. Ond fydde Colin Caton di gallu gofyn dim mwy. A pan ydych chi'n meddwl, tas y Hunt yn chwarae, fasa'r y tafliad ar wynydd at y gol di cael ei hyrddio mewn gan Thompson, ond oedd Hunt ddim yna nagodd. Na, oedd pob cael ei gyrru ymlaen am dafliad hir, cofia. Ond wych iddyn nhw, nad nhw'n gymysgu chwarae. Ac chwarae'r bel yn ddir. Ac yn y diwedd y dyn yma'n sgorio. Nawr te, dwi'n meddwl mae cramp di hyn. Dwi'n meddwl mae cramp ydi o. Ie, dwi hefyd. Ond bydd y Bala yn sicr yn gobeithio felly. Ond o fynd nôl at y pwynt na, oedd yn cael ei drafod. Tafliad gafodd y Bala. Fel arfer mae'r gŵr yma Thompson yn ei taflu nhw. Yn hir i mewn, ond un bach fer oddi at Irving. Ie, ac hon oedd y gol wedyn de, a mae o'r ergyd edrych a... Ie, wrth Kieran Smith mi nath i ddod. Ond o'n na gyffredin o bosib wedyn oddi ar amddiffynnu fel ddeudoch chi. Ond oedd dwi'n meddwl de, os fysa'r ergyd i dod i mewn ar y gol, fysa Harrison di wneud arbediad yn hawdd. Ond oherwydd mae di dod o ddiwrth Kieran Smith, mae di mynd ffwr arall. A mae di glanio yn y rhwyd. Gwen ar ei wyneb o. Gwen ar ei wyneb o. Cyrraedd clwb y Bala ym mis Chwefror ar ôl y siom o glwb Wrexham yn ei ryddhau o. Osian Roberts, wel mae Osian Roberts ti gweld mwy na'i siar o ddramau mewn gemau pêl-droed. Be newch chi o beth ydych chi wedi weld yr ail hanner yma, Osian? Ie, gret de. 2 gols di dod o wiriaid, wrth gwrs.
i'r ddau gol geidwad, ond on i bai am hynny, be dwi'n blest am ydy, mae Bala wedi bod o dan yr pwysau yna fel Malcolm yn sôn, bod nhw wedi bod yn eithriadol o ddifn, ond o leia mae'r newidiadau mae Colin Caton wedi wneud wedi bod yn positif, a maen nhw wedi gweithio, maen nhw wedi cael nhw nôl i mewn i'r gêm yma, a pwy a wir, efo rhyw chydig dros 10 munud i fynd, pwy sy'n mynd i gael yr ail gol, mae'r gol nesaf yna, wrth gwrs mae'n amlwg yn mynd i fod yn holl bwysig, ond mae'r Bala wedi aros yn y gêm yn ystod cyfnod anodd iddyn nhw, a rwan maen nhw wedi rhoi cyfle euraidd iddyn nhw rwan gael yr ail gol na. Mae'r golwr Ashley Morris yn dal i dderbyn triniaeth mae ar ei draed. Dyma'r gol eto, Malcolm. Yndi, mae'n dod syth wrth Kieran Smith i gefno, a mae'n mynd ffordd arall. Ond oedd ymateb y chwaraewyr a Stewart Jones ar ei luniau. Wel, doedd nhw'n edrych fel sgorio, ond mae'n cymryd chwincad fel nes i ddeud i sgorio. A dyna ddigwyddodd. Sa'n di bod yn arbediad mor hawdd. O wrth ercyd y dyn yma, ond na, dydyn wrth Kieran Smith bai ac aros i ochr arall y gol. Dyna mae creu hanes yn ei olygu. Dyn nhw wedi greu o eto, ond maen nhw gam y nes nawr. Ac da ni mewn i'r 10 munud ola. 9 munud hyngddoniag amser ychwanegol, a mae'r ddau dîm yma wedi chwarae amser ychwanegol yn y gystadleuaeth yma'n barod. Y Seintiau Newydd yma yn erbyn Bangor yn y rownd gogyn derfynol. A'r Bala yn y bedwaredd rownd yn erbyn Pen y Bont. Felly fydd hynny'n brofiad newydd iddyn nhw. Mae hwn yn mynd i fod yn dafliad hir. Yn reid y Seintiau dan bwysau. Bala newydd sgorio. Yn cyffona nhw i fyny. Thompson. William Venables. Aaron Edwards oedd yno. Un o'r chwaraewyr byra ar y cae. Mewn gan Stevens. Hwna'n groesiad dda gan Stevens yn doedd. Saunders ni chlirio i lwybr Sislevich ac yn sydyn mae di ennill 20 llath. Sislevich aros am y cynorthwy. Mae Mullen yn mynd ar redyd. Mae rhaid i Thompson rangipio i mae'n gwneud hynny. Morris lwcus i ganfod Stevens. Ddim y bel gorau yn y byd os ti'n cael cramp. Diolch yn fawr iawn, bydd Ashley Morris am honna. Gai ambulance go iawn tro nesa. Thompson yn chwilio am Venables. Di Venables ddim yn cam sefyll. Oedd wedi amseru'r hediad yna dda. Wed yr eilydd. Mlaen yn lle Sheridan. Rollinson yn glynu at ei ddyn, ond dim ond at Stevens mae'n mynd. Stevens, chwilio am Smith. O, dim ond wedi gyrraedd Venables, ond na gam sefyll yn y diwedd fanna. A fydd hi'n gic i'r Seintiau Newydd. O, 2 waith oedd Venables ar y posti bellan rhydd. Y fanna, un pan ath Ryan Wade ceisio cael y croesiad fewn, gorfod dod yn ôl ar ei hun reiti. Wedyn yn ôl i Thompson. A fatha methu cael i fewn i'r posti bellan yna. Dyn yma yn rhydd ar ben hun. Mae o wan de, yn gwybod efo gymryd lot fwy o gyfrifoldeb o hynt oddi wrth y cae. Mae'n agosach i Kieran Smith i trio cael y bel yma a dal i fyny. Aaron Edwards. Quickly, tackle gydnerth gan Stewart J. Jones arno fo. Ond ni'n ei chlywed i o fama. Routledge yn cael ei gosbi. Ia, dyna Stevens chwarae. Gath o reidio'r dacl ddim un bach, oedd o'n gwybod, oedd o'n mynd i gyrraedd y fel gyntaf. Gadael i Routledge ddod i fewn am y tackle block dwi'n galw i. Dim mwy na hynny. Ie, ac ysgwyd llaw rhwng Routledge a Stevens. Sbiwch ar fo, mae'n edrych chreu'r penderfynol yn dydi. Mae'n sgwar, mae'n gry, a mae o'n dallt y gêm. Mae'n debyg iawn i Sean Edwards o Bangor. Mae o'n. Stevens. Jones. Burke. Ewch ar ôl honna, medda fo. Y capten yno. A'i rhyddhau hi'n syth at Mullen. Ac oedd Mullen yn cam sefyll, oedd o wedi mynd o union o dan yn pwynt sylwebu ni'n doedd. Ni'n dal efo ddim bod. Na. Ti'n gwybod, ti'n rhaid o efo i gyflymdra fo. Dwi'n angen neud hynny. Ac oedd Harrison i gapten o yn gandryll efo fo. Y gic sydyn gan y golwr fel mae o'n gallu gwneud. Wel, mae o ar ddeffro. Mae o'n disgwyl rhywbeth ddigwydd pan mae o'n cicio allan yn gynnar. Wel, erbyn hyn, yr adeg yma'r gêm, gan Chris Coleman a neb arall syniad beth sy'n mynd i ddigwydd. Allai fynd y naill ffordd neu'r llall. Mae'n iawn dweud, dyn dewr sy'n galw i wan. Venables. Cael ei groeso mewn Smith! A mae Smith di sgorio'r Bala! A wyddwch chi be? Mae'n bosib bod Kieran
Smith di sicrhau bod hanes yn cael ei greu. Mae pentre'r Bala, mae'r Hyffran Smith. Golygfeydd o ddathlu gorfoleddus y Bala 2, y Seintiau Newydd 1. Wel, pwy na fel hyn yn dod nes i ddim. Ond croesiad campus gan Venables. Mae dyn yma Smith yn cael gwych o gêm yn barod, ond edrych a di, beth sy'n digwydd. Venables, mae'n cael hanner lladd, cyrmanu i fewn. Mae Smith i fynd rhwng chwaraewyr, amddiffynwyr yn gwylio'r bel. Smith rhwng y ddau ni nhw. Mae o'n gwybod, dwi'n ei cysylltiad efo hon, mae'n gol. A mae o'n neud hynny. Dim byd fel treipwr yn hanner cynta. Dwi'n cael gymaint ar hon, ond mae'n gornel. Mae o'n fyny, mae'n hofran, mae'n gorffan, am gol i'r Bala. Wel, os oedd neb yn siŵr os oedd Kieran Smith di cael cyffyrddiad ar y gol gynta, dos a ddim amheuaeth am yr ail. Kieran Smith, y Bala, yn dathlu. Geith yn gweld chans rwan, a mae hwn yn gwybod hynny. O, am stori. A da ni o fewn 3 munud ag ychydig eiliadau. Dyna chi'r ysgrifenyddes di methu credu'r peth. Ruth Crump. Fydd y dyrnau'n brif o fori, fydd ddim yn poeni am hynny. A dyna chi un o'r brodyr Eicroed sydd yn rhoi gymaint i mewn i'r clwb, gymaint i'r mewn i'r gymdeithas. Mae'n golygu gymaint o bobl. A mae'r Bala, mae hwnna'n fler yn dydi, maen nhw'n ildio cic a maen nhw'n colli amser hefyd. Maen nhw'n wneud Kieran Smith am eiliad car i'w gramp fach yma na rwan, mae'n ôl ar ei draed, y diolchgar dweud, y dyn efalla sy'n mynd i gyda'r gêm i'r Bala. Ti'n gwybod mae'r Seintiau, a mae'n mynd i dwytha, mae'n mynd i daflu bob peth atyn nhw. 2 eilydd arall yn dod i'r cae i'r Seintiau Newydd. Ie, mae yna 2 eilydd yn dod ymlaen. Mae Alex Darlington yn mynd ymlaen am Ryan Brobl. Felly Ryan Brobl yn gadael a Darlington brofiadol. A'r nesa wedyn sy'n dod ymlaen ydy Christian Sargent. A mae Christian Sargent yn dod ymlaen yn lle Jamie Mullen. A mae gan y 2 eilydd 3 munud i wneud gwahaniaeth. Mae yna goron drifflig yn y fantol i'r Seintiau. Y treble maen nhw'n mynd amdani, ond mae'r bel yn y pen anghywir o'r cae. 2 dîm sy'n â gymaint o reswm i ymladd am yr eiliadau sy'n weddill. Quigley'r eilydd. O, Quigley a Jones. A Jones arall yn dod ar draws. Ia, da iawn. Stewart J. Jones dod ar draws, darllen y chwarae. Gwarchod Stewart Jones. Spender. Y bel gan Routledge ac Aaron Edwards. Mae hwn i cholli hi. Mae'r hedeg i Sargent. Thompson yn cael ei droed iddi. Thompson, dio ddim yn croseddu. Chwarae'ch ymlaen bydd dyfarnwr. A mae fyny at yr eilydd Evans. Smith, oedd o'n cael sefyll. Oedd. Dyle fo ddim bod. Dyle fo ddim bod. Dwi'n gwybod be, o'n i'n meddwl bod yn gadael fel fynd. Asa Jordan Evans ddim yn cael sefyll. Ond, dwi'n meddwl beth sy'n digwydd rwan. Wel, os mae hon fydd i gêm olaf a fel rheolwr y Seintiau Newydd, dio ddim eisiau orffen fel hyn. Routledge, Sargent, Quigley, 2 gol wrthos diwetha. Fasa Harrison yn diolch am 1 ganddo fo heddiw. Ti'n mynd ein aml, chwaraewyr y Seintiau Newydd dim ar yr un meddwl. Be sy'n mynd drwy feddwl o? Pa mor gyflym mae galon o'n curo? Wel, os na ddacra i ddod, da ni'n cael nhw fel arfer ganddo fo. Ond da chi'n gwybod, efo'r Seintiau Newydd rhyfeddol, di byth ar ben nes bod i ar ben. Tafliad i'r Bala. A 3 munud a hanner pwysica o'i bywyda i chwaraewyr y Bala, i pob sy'n gynnwys y Bala. A mae yna rei hen ag ifanc yma. Rei sydd wedi ysu am hyn, rei fydd yn cofio hyn. Wynebau cyfarwydd yn gwybod dyma'r funud hira yn ei
bywydau nhw a faint fydd yn ychwanegol. 3 munud o amser ychwanegol. Evans wedi troi ddyn, ydy am fynd I hun, wedi torri'r dacl. Saunders, nôl at Harrison, cic gornel i'r Bala. Mae Evans di wneud gwaith, dim just es y gol, ond es bod ar y cael. Mae o'n ffeindio rhyw pocedi bach I gael y bel na I fewn iddo fo. Yr ongl, digon o allu ganddo fo, troi a newid cymeiriad yn sydyn. Wedyn, I gobodlon, I Gonadennus I Gymru chwaraewyr ar Rowlinson, tacl sal ganddo fo. Wedi wastraffu'r amser. Venables I gymryd y gornel. Venables, y gornel fer. Maen nhw'n hapus I chadw'n y gornel, a mae Venables y math o chwaraewr sy'n ar ddawn I allu gwneud hyn. Mae wedi ennill cic gornel arall. A mae yna 1 o'r 3 munud wedi mynd. Gyda nhw 1 law ar y gwpan, dwi'n siŵr. Bil gan Smith. Hon i'n fler braidd yn y bachgen ifanc yn hyrmeddiant i'r Seintiau. Ie, a mae Harrison yn gwybod. Mae rhaid fod yn ofalus efo'r meddiant. Mae amser yn beth gwerthfawr i'r Seintiau nawr. Mae hon wedi anelu at Aaron Edwards. Marriott. Mae'n mynd am gic gornel i'r Seintiau. Munud a hanner o'r 3 yn weddill. Mae'n artaith ar y fainc i'r Bala. Wel, mae pawb ymlaen. Mae Harrison yn gofyn os gyd o fynd rwan. Mae Harrison ar y llinell hanner dim pellach. Y gic gan yr eilydd ar draws y gol I bwy mae'n disgyn I Saunders, a mae'n gwirio'r ffordd iawn o safbwynt y Bala nôl mewn gan Spender. Quigley, Morris I fewn, os a ddim camsefyll chwaraewch ymlaen, nath y golwr yn wych fan'na. Gafodd o'i wthio, naddo, mae'n gic gornel Malcolm. Munud dwytha, Ashley Morris wneud y ddad. Mae wedi chymryd I mor gyflym. Marriott at y postyn pella. Mae'n disgyn I Smith, mae rhaid I Harrison frysio nôl i'w gol. Sargent, ennill y meddiant nôl. Routledge, dim yn cyrraedd Quigley. Smith I fyny'r cae. A ddeu'n agosau at yr hanner munud ola. Ydych chi'n clywed Colin Caton yn gweithio ar ochr. Hwffit jyst cicia'r bel ymlaen. Nôl ymlaen, mae rhaid nhw daflu popeth ymlaen. Peniad allan gan Jones. Spender. Irving i'w chlirio. A mae Evans yn brasgamu. Mae Evans, o mae heibio I ddyn. O, fynd y garden fama. Fe allai fod yn goch, ddylai ddim bod. Melen fyddi. Ond mae o'n golygu o bosib bod y cyfle ola di mynd. Malcolm Allen yn hanol y cyffro wrth I Routledge weld I garden felen. Pwy ydi seren y gêm? Wel, y golwr Ashley Morris sydd wedi cadw y Bala yn y gêm. Ia, nath o'n ei camgymeriad am y gol gynta, ond ers hynny eto, mod I codi ben, mod I dod yn ôl, mod I wneud arbeddiadau I gadw nhw yn y gêm. Dyna di beth pwysig, bo sy'n cael I Ashley Morris, da iawn chdi. 20 munud. Fydd na ddim bris o gwbl I gymryd y gic. Di hon ddim yn mynd I gael ei chicio mewn i'r Cwp Cosby. Di'r Bala ddim yn mynd I ddoi cyfle i'r Seintiau gyffwrdd y bel. Dan ni o fewn eiliadau I weld hanes yn cael ei greu. Mae'r dyfarnwr yn ysu fel mae'r Seintiau'r gic gael ei chymryd. Dim mwy o wasnaeth I amser. Does na ddim amser ar ôl. Mae Colin Caton yn edrych fel lwmp o rew. Ond coeliwch chi, mae waed o'n berwi, mae waed o'n boeth. Ac os mae di arwain y Bala I hanes, I rown derfynol gynta rioed, a maen nhw wedi dod yma, a maen nhw wedi ennill. 2 gol hwyr ar dathlu a'r dagrau yn dechrau. Roedd yr hen gwpan hyfryd yn mynd yn ôl i'r Bala am y tro cyntaf erioed. Stori dylwydd teg go iawn, sy'n fwy rhyfeddol na'r bwysbil yn Llyn Tegid. Y gwahaniaeth mawr yw bod hon yn stori wir.